Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, kang hoi lai sul dingin, thahna ni athon lhung. Na chunnu nao bu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol. Hello, hello, hello. Tuni tabang phat. Hello, hello. Ipi uva Pa Pathen pin, nungah Vanneo, loinu ahin, alai le kha sopinu ahi, deisah tah in hin deilhen in, kei jong kakipah in, aman ahin deilhen la khat, kei din Pakai phai ti la chu hin sang katin, ajou teng le kilhahna la khat hin sah pi kit inge, Pathen vahchoina ding hi chu hin sang e. Kipa ume, atahbeh Pakai eiho dinga pha mong mong in, tuni nikho, tumasanga, athu a ana kisei a, lekha peh ana kisun chu um jal jal in tuni phat te ho pan thei ta dinga jal in Pa Pathen thangvah in umhen lang. Ijakai a sei ma bangin program chu nei cheh nei jeh uvin hin vel sim da ta katin tun ijakai phat te ho jouse lhanlona ho kopun in nei pi ta le tin kahin kou ve. Mihem lunggel le ngaito a kin gon in kigon hijongle, tunia mun tah a eidinsah Pathen in thangvahna kahin pe e. Kin gon ho jouse hi Pathen khut a thangvahna nei kate. O loupi pen Hamjing ka Pathen, na lungsetna, na mi ngailutna kidang tah jeh chun, tuni in ka chanu Vanneo Khelnei dinga insung miten, ahoulim miten, lhadohna le vangthong tina kin gon. Lhasam tah le kahin gon u. Pakai, mihem thilgon hijongle, na phattheibohna ka chan uva tunia jong phat le nikho amun tah le puilhut tah jal un ka kipah, Pakai, nangma kahin thangvah uve. Phat chomcha kahung kiman khomna diu ka kin gon ho hi, mihem le mihem hung kilamkai a hung kimangcha khom ding kahi jongle Pakai, nangin lhagao a nei lhat khom diuva, thusei ding ho hi nang akimangcha ding, ijakai jouse chule na lhacha pu kin thempu jong ka phat nung sung sese uva na Lhagao Theng in Pakai, nang nei lhonpi uva, nang nei voppi uva nangma koma kahin lhan ahi. Pakai lungset theng, vannoi boina thei, lungkhamna jat chom chom tamtah um jongle, hiche lah a jong Pakai nang nei huhdoh uva, ka kin gon u hi itup kei cha a, nangma lung nei gong le nang loupi phondohna le keiho dinga Pakai, vangboh ka channa ahi thei dinga ka phat jouse na khut thenga eivoppi diuvin, eingailu thisan mantam tah eilou Pakai Jesu Christa min in ka hung tao ahi. Kipa ume, lungmon tah taona ineipi u, Papu chunga kipa thu iga sei uvin. Aban hi, sei peng ngal u hitin, lemna thusei, Pa Thangsei Haokip, mi upa, ama phat mang dingin ikou nahi. Amasa in Pathen in nikho pha le phat pha eipeh uva, tuni ka chanu, ka naonu, lhahdohna kin le vangthohpehna kin a hung ho jouse, amasa penpen in Pakai Jesu min in insung mite thagel in salam kahin bol e. Ka kipah in Pathen in vannoi boina le hahsatna jat chom chom ho toh hichom phat uva program ana kigong ho tunia muthei le mangthei tah a eikoi pau masapen in Pa Pathen avel in thangvahna le loupina ipeuvin. Hitoh kilhon in tuni kin thempu a eipanpi diu Pastor pa ahin, ama chunga atumbeh in kipa thu kahin sei in. Chule KCC Central Church ho, keiho ima hiu jong lang nangho jal a hi, tuna hitobang kin loupi tah hi mangthei le bolthei a kaum u hi nangho jal hin, nangho chunga kipa thu kahin sei e. Chule, gamha hihen lang, ana hijongle, tuni kin a, na phat u manlu tahtah nahin dalhah uva, ngailutna jal a, ka chanu, ka naonu, lhahdohna kin le vangthohpehna kin program a hung ho jouse Pakai Jesu min in nachung cheh uva kipa thu kahin sei hin tin. Hichan chu kahin sei hin tin, sei dinga kilom tahtah, bol dinga kilom tahtah, insung mite in kabol lou um jongle, Pakai mina kingaidam ding u, kabol dan uva neilahpeh diu ahi ti chu achaina kahin sei hin te, kakipah e. Tuna banin, inneinu maicham luidoh phat ahin mang din mang intin, aman chai chai le Pastor pun tuni kin thil pun phat ahin kilah pai dingin Pakai min in kakihetsa u ahi. Tuni inneinu maicham luidoh phat. Masapen in tunia inneinu sopiu Vanneikim ahin, ama insung mite, chutah le moulang ding ahin, insung teni kihoulhahna, kinoptona, chungchona, houbung mite le insung miten tunia hitobang hintheng manna ding phat le nikho ana kitemin Pathen khut a ana kilhangdoh in, Pathen gamsung u, khopi sung u, houbung sung boina imacha umlouvin, tuni aphat le nikho amun tah in ahin puilut tauvin, tuni hitobang hin loupi tah a bol thei dinga phat pha eipeh uva, masapen in Pau Pathen thangvah u hite. Chule tunia hiche kin a ngailutna neitah a kikhom sah le lhang, chule houbung mite ho jouse kangailutnau chibai kahin bol uve. Jingkah lam chun go hung juin, aphat chan hung juin, aphat chan athim in, keiho jong aphat chan ipan thei uvin. Choi kavet teng le Pathen thilbol theina kilang in, hijeh a velin Pathen thangvah uve. Tunin sopi Vanneikim hi Pakai min pana houdan thenga lhadoh thei ahitai, tenglei thei ahitai ti aphotchetna le ahetpehna Tuibong Town Christian Church a konin ana ngailha masa u hitin, chuteng le kin theng natoh diuvin kahin tem e. Seiphatna lekha in sim leng kate. Office of the Tuibong Town Christian Church, KCC Manipur Synod. Seiphatna lekha. Nungah Vanneikim Haokip hi Tuibong Town Christian Church, Churachandpur a pilhing member khat ahin, anoiya hin ama biodata kahin pe. Amin hing chu ahile, Nungah Vanneikim Haokip, pa min hing, Pa Thongjam Haokip, nu min hing, Nu Lhaineng Haokip, apen nikho 15 September 1995, atuilut kum 2012, chule atuilutsah Reverend NGK Haokip. Christian chonna khan chule houbung chena loupi toh kikal a chonvalna le suhkhelna akimudoh lou toh kilhonin, houdan thenga jinei or tenglei thei din houbung in Pakai min in seiphatna lekha, seiphatna lhingset kahin peuve. Nalhachau. Upa Jangpau Mate, Chairman, SA Thang Haokip, Secretary. Hichu ahi. Amen. Houbung mi, houbung a kona sopiu chanu Vanneikim chungchang a houbung phalna, seiphatna lekha kasimdoh jeh toh lhonin, kin thenga hin lut pai diu hitin, tunia hi sopinu tilkhouna le hilna phona thu tamtah kahin seilou ding ahitan, Ei chu Tuibong Town Church in kichepi hi akham don lai uva, ahilou ahile phat masa hi phat tah a chon ni khan kihil a, jinei mi le hin kihil ji lou ahitai ti chu neokhat nahet dingin kahin ti nom in. Mother's Day ni a chu ama ding khu mai thu tamtah ni kasei tan. Ama kimel chih te ti katahsan in. Chule anu apa sopi chengin jong ajinei jou le ipi ti um dam ti ho le hil diu katahsan tan. Ama jong mipi lhing khat, ho thudol a jong houbung a dinga manchah phatah khat ahi jin, tuni hitabang lam chun ahasei poi tapong kating, Bible chang kahin sim a chu tile, ama dinga vangthumpehna kahin nei ding chu hung hi tin, tunia thil thu theng simdoh diuvin, Semtilbu bung 24 chang 58 na kon hin sim inge kati. Hijeh chun Rebecca akoudoh un, hichepa hitoh ilhon ding hitam, ati lhon le, aman, Henge, tin anom tai. Chuphat in amahon Rebecca chu alhachanu toh, Abraham lhachapa le aloite toh asol tha tauve. Amahon Rebecca athei un, kasopinu hin mihem sang 10 sang 100 hi ngan, achilhah ten amelmateu khopi jouse lon uhen atiuve. Hichun Rebecca le alhachanu samongsa vah toudoh lhonin Abraham lhachapa toh kilhonin akipatdoh tauve. Pathen thu theng simnau Pathen boh peh uvin tin. Abraham in achapa Isaac dinga alhacha ho ajihol dinga asolnauva chu Rebecca agamu uva, hijeh chun Rebecca insung mite toh hung kihouto uva, Rebecca in nopna apeh a, insung miten nopna apeh phat na, hiche Abraham lhacha ho chun Rebecca chu apupa chapa Isaac toh kicheng dinga mou dinga ahin pui uva, hiche ahin puidoh kon uva chu, hiche Rebecca sopite chun asopinu chu phatthei aboh uva, hiche phatthei bohnau achang chu, kasopinu hin mihem sang 10 sang 100 hi ngan, achilhah ten amelmateu khopi jouse lon uhen ti hi aphatthei bohnau le bailhahnau achang ahin, hiche khanglai a chu mihem pun ding le nam len khat hi ding hi mihem le tupi pen ahin, tulai toh chun akikal diu tan. Ahinla hiche Rebecca sopiten asopinu alhahnau achang hi tunia Zomi hon asopinu phatthei bohna ahi ding kinem kin. Hichea phatthei bohna hi achilhah ten sang 10 sang 100 hi pha hon ati hi, tulai a mihem in angaichat thil ho, damtheina le phattheina ho jouse Pathen in hiche achang hin manchah dinga tunia hiche Bible chang chu simdoh hitin, tuin sopinu Vaneikim, Vaneo hin hung dingdoh intin, chuteng Bolangoi, Jesu min chu hin lang. Kanu le kapa chu Vaneo nung ang pe. Sopi Vaneikim hung ding sung tin. Insung alang alanga kihoutona le khankhona khudol a bol ding toh ding ahin toh chai uva, insung miten asopinu achanu innei dinga ahin phatsah lou lhon a, houbung min jong phatsah lou chungchon hin tunin sopiu Vaneikim Haokip hi Pakai cha keima, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mingin kinei dingin lhahna kahin nei tahi. Pathen na geldoh utin, boncha uvin keiman sopinu dingin vangbohna hin thum kate. Sopi Vanneikim, vangphan lang, na sempa Pathen in na ching jing hen, amai vah chun na salvah jing hen. Na kingneina a Pathen in chanu chapa na san tin, ni le gou chule damtheina na sa hen. Pathen in, Pathen na boh hen, bong thingpha bangin, na teh na khang, na ji na cha, na sopi, na u na nao in, na vangdei belin, na lungmonna hung hi, tahsa le lhagao a vangpha sodoh, minu lungding hung te jin. Khanggui phatah pesuhna minu hung hi dingin Pathen in vang na boh hen. Pathen songin vaikon in lang nunglam na hin ngai talou ding ahi. Damsel in lang na lhahsam nikho a na hung dingin Pakai in na dinpi jing nai ti hi na suhmil lou ding ahi. Pathen in tuni chanu Vanneikim hi i danhuna nangin nu le pa kichenga cha le nao nei a vannoi losung ding tia hiche kichenna na phudoh bangin Pakai tuni hin hiche ka sopinu hi nangma thutep banga kingnei dingin Pakai tunin na angsunga hung dinsuh tan. Pakai, athahatna na mai vah chun sal in lang. Tua jong na dinmun in mihem a dinga nungah hinkho a kona nupi hinkho hung lut ding ahi. Agel lou lam beh a Pakai thilho hi tamtah hung khel a, aginchat sanga Pakai malam hinkho hi hahsatna le boina, ahilouleh kipana in ahin jui thei ahi jeh in, ka Pathen hinkho a atohkhah lou hinkho hung to ding jeh in, tuni na lhacha keima na angsunga kahung dingin Pakai, hiche ka sopinu hi phatthei na boh a, na mai vah na salvah a, alhunna a Pakai, ateh akhang, asopi u anao toh lungtoh tah a inchen asemkhom a, nangma loupi kipuna insung ahin semdoh dingin tunin na anga kataopeh ahi. Mihem kahi in Pakai, hichun na phattheibohna, na van phattheibohna, cha le nao in san lang, sum le sel, sana dangka ngaichat chana Pakai nangin phatthei hin boh in lang, kidam dam hin pen lang, Pakai hahsat tah a, hahsat atoh pet in lang, nopni atoh pet hijongle, tuni na angsunga Pakai, na mina lhahdoh nau geldoh jinga, achesa hinkho, nungah hinkho, nungnei kit talou a, amakho lampi hi tamang tamsel a lamto hijongle, hahsat tah jona, minu lolhing tah khat ahina dingin, tuni na phattheibohna kahin thumpi ahi. Pakai Pathen, ahinkho lhun keiya, nangma loupi kiphondohna minu hi a, chaga genthei, nalou chalou, kathopina chu kei dinga, lungmonna le panpi thei minu hina dingin, Pakai nangin chihna thilna hemna, najuisah a, phatthei boh ding jong katao ahi. Pakai, sun le jan a nangin panpi in lang, vaikondoh, vailhun a nangin kondoh khompi a, vailhun khompi a, Pakai lhahsamna nangin nadinpi a, natilkhou a, ahetna lhahsamna nangin hetna chihna napeh a, hitia chu Pakai, tuni thil kibolna kitong ho jouse, ama dinga tohna, ajuneina a, lolhinna hina dingin jong kataopeh ahi. Tuni nachan imacha bol thei kanei poi Pakai. Ringbung Town Christian Church thalhenga na angsunga Pakai kahin dinpi a, nalhacha keima, hiche kasopinu hi phatthei naboh a, ngaichat jouse pethei Pakai chu nahin pe dinga kataopeh ahi. Loupina nangma kahin peuvin, Pakai hatchungnung chun nachate taona hin sanga, chanu Vanneikim Pakai nangin ahinkho lhun keiya, na phattheina toh, najui jing a napanpi dinga, napanpi ngaicha, ahiuvin ka Pakai, Jesu Christa mina kataopeh ahi. kitaopina, Pa mangthangpina phat chan chu hitin na ba kong ta kong ta ta te. Kipa umin, kithempu, kilom tah le kitup kei chan, phat hon chai tan, tuhin, khanglai chenpi ten, ngailut thilpeh toh, vahchoi sahna, kopi nga le, Bhante, mo, KCK te, phat kan pe. Houbung te phat, hung hi pai tin, tolsung houbung. Hiche houbung te phat a hin, aban hi Central Gambih, khanglai te jong hitin adang na chon an jui pai ngal ding kan hesah e. Amasa in, damna eipeh uva hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe in, tuni nikho hi, nipi lhapi noiya, nungah vanneo in hitobang thil loupi tah te ahin gon hi, khanglai ten jong kipana sangtah kahin phong uve. Kakibot jing lai uvin thu themkhat hin sei inge katin. Tuni nikho hi midang insunga van le ma lunglhenna tamtah um jongle, tuni nikho hiche insunga hi Pathen in aloupina aphondoh nom jeh a, hiche lai insunga hi, chule houbung sunga thi le manna tah hing louva, tahsa damsel a, chule jin le vei a, u le nao sah le lhang a hung kon ho jouse, hiche lai a pan hung lah jiuvin, nangho chunga jong avel in kipa thu kahin sei. Nungah vanneo hi khanglai sunga dinga jong pomtho um tah. Kadei phat uva, sole a jong kaman u, chule kakitohpi u, vo jong kavo jiu. Akah le jong tamtah um maithei hi. Hijongle hiche chu, alhaset ho chu tuni nikho hi avel a, nangin jong khanglai ten ei hiti bol ve tia gel louva, ikiloikhom nau sunga nalhasetna um intin, ahiloule nalhadai ding tamtah um jongle, hiche chu gel louva, tuni nikho hi najotna hin Pathen in phatthei nahin boh intin. Piloi, Puloi te chunga Pathen, Hamjang, Phailang, chule Neilinga sum le pai, in nasa hen lang, naphum chan la hung vang phai ti chu, nangailut khanglai ten kahin lhan nau hi intin, hiche bana thilpeh neo khat kanei nom uvin, hiche ngailut thilpeh hi Secretary pa in sim intin, ban le hiche chu keiho pa hung hi pai pai tante. Hello. Hilai episode hi sung ha jing ate. Tuibong Christian Church, Kuki Christian Khangthah, Mangmo Jengkoi, nungah Vahlengkim, Elias Vahneo Haokip. Ichung mang Pathen le, chun le ju lunglhaina a, keng nei hin nei ta le, naloi nagol mi ngai chengin, banjal jeh in kahin lhau ve. Gopi bahkai bangin hung jamin, Hamjang phan nabolna vang khojol a, nasomnu le nasompan phatthei kahin thumpi uve. Damsel in phei hung song tan. Lomgol mi ngai cheng, KCK Tuibong nisim 5 April 2026. Ngamin a Khongsai, KCK Secretary, Thangkholet Lupho, KCK Chairman. Kipa umin, khanglai chan khompi te hon, vachoi la le ngailut thilpeh ho kilom tah a bol tauvin, kipa thu isei uvin tun, houbung te phat hin tin, houbung te kichai a ban ban a, Central Gambi a tohkhompi adang dang hon phat nan pei ding kahin sei. Amen. Masapen in, chanu Vanneo kineina dinga, adonna kin bu a hung jouse, sah le lhang a, gamla hen lang, nai hen lang, houbung sung in um le hung jouse, abonchauvin houbung thalheng in chibai kahin bol e. Vanneo hi kipapi um mama jengin, houbung sunga manchah phatah, nunga khaltah a kanei uve. Ahin akineina ding jong hi houbung sung mama ahin, tua hi nupi phatah, Christian lah a phatah, manchah phatah hung hi dingin kakinem in kakipapi e. Houbung min kakipapina jal uvin, tunia hiche kin kona cha le neh thei kahin gon u ahin, houbung jousen neh soh kei diu, neh nom lou jongle ikichai diu ahi. Hichu kahin sei in, hichu houbung min kabol thei sun u. Vanneo kineina dinga houbung min kakipapina jal uva, ngailutna jal a kabol thei sun u hiche chu. Tin chun aban ban in, pate nute, hung kitol tau. Houbung chairman pan seidu sin seitan. Tunin chanu Vanneo, hitabanga nu le pa jal uva le houbung mite hitabanga choisang, houbung lam a, houbung lam a choisang, nunga phatah khat nei. Tuna jong houbung ten jong thil tam jing. Ama chunga kipa thu kahin sei in, pate kiloikhom ho jong hin, hitabanga nunga khat ho, houbung thenga jing nei ama hi, hung cha cha hi, athei achom hi, thilpehna cha cha kahin ti, katin, Pathen in ahung ti a, Pathen in tin, adam kum jong sa dan dang. Pathen in tahsa lam phatthei boh in, lhagao lam phatthei boh in, Kipa umin tuni nikho a nungah Vanneo kin gon, lha le kin gon na mi hijat jiuvin, kipa na la pung uvin nungah Vanneo hi asei masa, asei tan nungah afel tah ahi. Ahinla, afelna thu chu ken hin sei pong katin, Vanneo hi tuni a nute ho, nute ho kavailhah nom pen u chu, na keng neina dinga hi ajal ding maimai ding ahipoi, gapha sep dinga vaikon nahin, nampi lentah ho dinga vaikon nahi jeh in, na vaikon, na vaikon in Pakai in naumpi hen lang, ti hi nute hon kavailhah nau le katao nau ahi. Kipa vetsahna in thilpeh le kahin nei uvin katin, Gambih sunga nute ho atoh kahin koh pai pai diu ahi. lampi sunga khanglai la a hung chah tah ahi in, ka man jing lai jong hi ka kipapi thei jing uvin, i thulhuhna bangin gamgi in kipapina jal in, Tangcha Sangi toh memento hi ka pe ding ahi. Gamgi CEK jong chu ale. Ahile, pau ni. Tun tua thilpeh pe jouse a ding bolchan mipi toh, na beng, na beng ko. Nga ba neo hi, kei tunia contact kahi jeh a chu, thu chang khat jong kasei man tapon, secretary pa, thilsim jong kan joint secretary pa nan pe lou ahi. Nga ba neo hi, tuni, Pathen phasah le jing le, dan thenga kichenna kikhom kichai jong le, tua vang, tukum sunga hi, Kipa ume. Kipa ume. Tuni hin gamsunga thunoh boina tamtah ana jao in, hijongle Pathen lungsetna jal in, Pathen in phat pha le hun neipi in, kin gun, kin inhou, matah mang thei a, kin thingkun jong kin hin mangchai a, kichan, kin gun lhung tah jeh in, amasapen in, Pau Pathen min theng kahin thangvah ahi. Tuni hin, hiche kin mun a hin, adeh in houbung mipi, houbung upa ho hin tin ahilouleh, khanglai ho hin, tha le jung tamtah ana sen uva, hiche kin mun hin ana ngaito uva, lung le tha ana ken uva, nangho jal a, hiche ho hi lolhing thei ahi ti chu, amasa a nangho chunga kipa thuseina kahin phongdoh masa ahin tin, chule tunia hung khom ho jouse jong, insunga Vahneo pute hina jal in, nabonchauvin, Jesu min in lemna chibai kahin bol in ahi. Eihe jong dong mei thei u, eihe jong dong diu ahin, hung ki-intro diu sa ding katin. Kei kahile, Sunkholal kahin, Vahneo a dinga hi, apu pa ngei ngei kahin, kaumna hi Bijang ahin, chule kapate hi, Vahneo nu hi, kanite lah a alen pen ahin, kapate hi pasal li le numei thum ahin, numei thum lah a chu ama hi alen pen ahin. Chule hiche Tuibung KCC houin hi, kahet khel lou le tuni puma hi thumvei kakihinna ahitan, kipa um jong kasa in, akhatna chun Lulhang Ngamlenmang, Golvah chun kahung dingin, anina a katupa Umkholun ahin, tuni katunu Vahneo hile, Tuibung KCC toh hin kei in connection hoitah kanei ti chu Pathen loupina dinga kahin phongdoh in tin, chule tuni hiche kin mun in gun uva hin, hung toukhom tauvin ahile, kalungthim hi akikah in, khatna chun kipana inei bou in, alangkhat la chun lhasetna inei bou in ahile, iti um ding ham jong kahepoi. Kakipana chu le, anu oi sunga, tuisih a hung kijil a pat a Pathen in ahin puihui a, athem jing na hitah tah, damtheina ijakai Pathen in ahin pe a tua, Pathen thutep banga, inei thei dinga um hoi le, kipa um kasa in. Alangkhat langa chun, tunia potdoh phat le hin insung mi hi kathomhao mama diu ahi ti chu kahe kit in ahile, kipana jong kanei in, lhasetna jong kanei in, hijongle Pathen in mihem khat a eisem uva le chun, Pathen lunggel, Pathen thutep banga chu jinei chanei thei a i um a le chun, hiche chu Pathen lungheina hi ahi jeh a chu eiho jong kipa diu hi katahsan in, kei jong kakipah in, tunia ilhahdoh nu Vahneo a dinga hin advice themkhat kahin bol nom in, insung nom semna dinga hin, Christian insung khat semdoh theina dinga hin, ijeh ham khat toh kingailut meimei ahilouleh kilungset meimei a chu insung khat hi potdoh thei ahipoi. Hichena dinga chun, kihetthem tona, jicha kikah jong hi angaiyin, kijatona jong angaiyin, chule lungning tah a hinkho man jong angaiyin, chuban le kipumpina, insunga dinga chu commitment phatah jong nei angaiyin, chule achaina le athupi pen chu Pathen kin, Pathen a kingai chu athupi pen ahi e, ti chun kahin phondoh thei ahi in. Ama hi akiumkhom lou jeh chun umchan jong hi kahet pon, hijongle kathujah ho ahin, kathilem ho jouse ahin, houbung sunga jong khanglai hi sungin man thei tah ahi ti chu houbung lamkai ho jousen nahin phong uvin, kipa um kasa in, hiche banga chu thilkhat khu akhangdon laiyin Pathen lama kipeh in ahiloule, hou lama hin lunglut tah in aumin, jinei chanei jong hi phat le akilap kit se dan jong aum jin, hiche chu hilou a, hiche nami hina hi napuhdoh jing ding ahi ti chun kahin seinom ahin. Namasang ahin, thangai tah toh nakichen ding vanga chu, niseh a chu nakipa jou jing kei lou mei thei ahin. Kipa ni jong hung um ding, lhaset ni jong hung um ding ahin. Ahilou le hinkho a challenge tamtah ahi tuna, very challenging day jong hung um mei thei nalai ahin. Hiche ho jouse chu nakimaipopi theina ding chu, Pathen toh nakihom a, Pathen a nakingaina a ijakai nalolhin ding ahi ti chu, napu keiman kahin phondoh thei, kahin hilna nom ahin. Naote, natete ahin, na u nanao ahin, chule nasopi, naji ahin, lungset tah le jabol tah a nahin bol ding jong chu kahin tilna nom ahin, achaina a, hinkho thah ahilou le, jinga, jing le, hilai houin muna hi, Pathen mina ikibol uva le chun, tahsa ni chu tahsa thah hung hi ding ahitan, hinkho thah nahin manna ding ahin, napute in nachin jing ding le, kahin vailhahna nom u chu, kangailut nau in nahin hampi jing hen lang, chule hamjang phatna in tahsa lama nei le gou hita ta, cha le nao hita ta, ahilou le damtheina hita ta, hamjang phatna nahin jui jing hen lang, minu lolhin, Christian insung nu hin semdoh dingin, Pakai Pathen in naumpi jing hen ti chu, napute in, moltah hijongle nanga dinga kahin taopeh nau le kahin lhah nau ahi e, kakipah e, chomcha dan kape vang ta. Staff, amasapen in tuni kin loupi tah toh thei a kahung jal in Pa Pathen kathangvah masapen in ahi. Anina in, tunia kin thingkoi a kei Pastor pa hi kin neinu ahin, tin le insung mite, houbung lamkai ho, tin le houbung jouse kajana salam kahin pe ahi. Tunia hi Tuibung KCC Town Church te seh seh hilou, LPS te dinga jong kin loupi tah ahi ti chu kaga phongdoh ahi. Hiche kathusei ban kahin jom masangin, Lone Star students on behalf of kalsong jousen, thu hung doh uvin lang, ngailutna thilpeh in kichai ho sa ban ban a in kipeh diuvin kahin hetsah e. Hiche chu hin, nu le pa te ho hin, tin le houbung lamkai ho hin, tunia Miss Vaneo apoimo dan le afel dan ho tampi nasei. Ken hiche chu nasei dan ham katin, ahinla, sum up kaga bol nom chu hile, nangho hilai a afel dan tabang le apottho dan tabang banga chu school a jong hi pontho a fel e ti chu kaga seidoh ahin, ama jong kipapi um mama jengin, hitabang nikho ho hi, mihem khat hinkho a dinga kin loupi tah chu ahi. Houbung mipi ho jong phat khat a chu nana kihou ji diu ahi. Hitile hitabang kin hi kijat ding hilou ti nana gel diu ahi. Keiho kajah uva chu kakipapi mama jeng u. Hijeh chun tunia hi, thungal le lhasam tah hijongle Lone Star Public School a kona student ho ahin, tin le staff ho jong, kahung kalson uvin, ngailutna thilpeh jong kahin pe got uvin, hiche chu keiho hin pe uvin katin, kape jou teng le chun kahung kikah uvin, hiche chu keiho dinga tunia kipa chan hin tante. Student ho chu, koi koi ham hung kikou ho chu, lungset tah in, kinom tah a, dam chan chan, dam chan chan a i chat diu ahi. Student ho hung doh jing lai in, staff ho jouse jong hung dingdoh pai pai in, deisah e. Kipa ume. Nungah Vanneo kipa ume, Sir Boilin lamkaina a envelope toh thilpeh neo chacha. Tabang porcha nom the jing ei jine na ko cha thilpeh ei, thilpeh ding cha nom lou a, nang mi hoi khao tha hung kila jing ei, porcha nom ta nei. Kipa ume tun abanin eimi 2019 to 2021 batch ho phat kan pe. Tunia hung kikhom mipi ho jouse kajana salam kape. Keiho hile RK Sanatombi Devi College of Education a classmates ho kahiuvin, gal sunga hi hung kithethang uvin, abang Kangpokpi langa umin, outside Manipur hi, keiho cheng hi Churachandpur a um si kahiuve. Kaloi nung hi, adia Churachandpur a um si, keiho batch hin kakineppi pen u ahin, thusei hen lang lasah hijongle, ama kapuidoh u ahin. Tuni ama tina, ama nasei ding lom lou ahin, ahile, kin kipat ding chana hin, thusei ding nakisem u uvin, asei thei lou, kei hin kahung chan in ahile, thusei lou a, thil mohpi chu la kilom pon, tia hi, cheng khat cheng ni kan sei diu, ama jong alhingsel a, eilahpeh diuvin kahin ti e. Kaloinu hi a profession a ki choose dih kasa mama jingin, training abol masangin jong oja in pangin, bol lai hin, bol jouvin jong pangin agunchuna akilang in, jong chu kahin sei nom hin tin. Loi le pai ngailu mi ahin, mi akhohsah in kakivoh u hi anom mama jingin, keiho hi ka course hi kum ni sung ahin, hung kihet u le ka course kichai ahung kitoh in, chai kahi, kalhangai mama jing uve. Tua hi gal um jeh hin, mun chom a kakithethang leu loi te hi gal umlou le, kabon uva hi mi katam tho hin, kabon uva hi kajao diu ahin, gal um jeh in, kiviltu thei pon, hijongle, kangailut nau, ahiloule, kakipapi nau hi envelope khat kahin pe diu chu, keiho khat kichaina hin tin, hijongle, khat kabelap nom chu ama hi, toh le tham ahin, imacha adang ngai pon bol ding khat um, group project ho hijongle ama hi kasei um jing u ahin, abol ngamlou, asei ngamlou sese hin, ama hi kakisumpi pen u ahi jeh a chu, ama khut a kakoi jing uvin, tuni hin, keiho a classmate ho hin, kakipapi uvin, chule achaina kasei nom chu, Hamjang Khanlang, nakhung channa a Pathen in cha le nao chule neilou uvin phatthei naboh tahen, kakipah uve. Amaho thilpeh le lim ima hung kilah jing lai uvin. Ajo a isei u, LPS a 12, 2025 kati chu, Ajo ana kipe uvin tua, akivah hi, avui, nikum kum masa lai na simsa ho, achaisa ho, tua college kai ho, ti ding ham, jo lai chun kape nom ve ti. Amaho, hung phat hung kilah pei pei u ti pau mai te. Cheu tin le, i tounau sot tan, Pakai vahchoi la, thilpeh a thusei i ngainau sot tan, Pakai vahchoi la sa dingin, nungah Vahboi Hingkhongsai, iti bol le ti pau mai te. Hello. Amasang a hitobang pha mai pha mai pi pa pa Pathen chu thangvah in um. Chule ka ngailut nau le ka ja nau ka miss uva ka ngah nau hung kalson u jouse chunga ka ja nau chibai kahin bol uve. Keiho hi LPS Golnge Lungta kilhun lou in chule ka teacher ho program hi na ipi jong le koi ta hi amaho ka kipapi u jeh a chu introduction kahin bol. Ka kipah mama jing uvin tuni ka miss u hitobang kin loupi tah a anei ding hi ka kipah mong mong uvin. Anga keiho hi ama kilhah ding hi, eitia ngah lai jong kahi uvin, chule amaho jing jong kahi uvin. Hinla, ajinei ding ta kilhah ding ta, tia ahung kisei chun ka lunghel mama jing e. Jan la chun ka kigel gel le, kei memento kasei, ka kigel gel le, ka miss nu ka le, ka lunghel cheh cheh jing e. Ama hi um nei usa, mi angailut dan hi kidang mong mong e, atepi bei ka le, jan hi. Ka miss u ka hom tho uvin, ka ngailu mama uvin. Ajini pa tong hi, iti vang pha vang pha uvin ta. Ka miss u, i pha tah, i fel tah, i hoi tah, ni sunga mu kha hi, ka vang pha uve, ti chu kan sei. Keiho jong, ima hi jong le, nei kham kham a chu contribution kan bol uva. Store a ka che le, aman hung a kan kijun chun aman tam ho kijun a ka che, ta chu aman tam pen pen khat kan chu o in. Chu chu kipah tah in i sapi in tiang ka hung tan. Chule ka pi ho masang in memento ka pi ho bin jui ka vei sim ma ne. Chu Miss Vanneikimmokim, Dean of Star Public School, to our beloved Miss, thank you for your guidance, care, and dedication throughout our school journey. Your kindness and support will always remain in our hearts. As we bid you farewell, we extend our heartfelt congratulations on your marriage and wish you a life filled with love, happiness, and blessings. You will always be remembered as a wonderful teacher and mentor. With love and gratitude, LPS Golngeilong, Class 12, 12 batch 2025. Tu Miss u, ka Miss u si. Hitobang kin loupi tah ho in na sa na masa kin na Pathen chu thangvahna kape. Miss nu hi, houin langa hihen lang, school langa hijongle, ahin seidoh jeh hin afel dan asei. Ken jong kahin he jeh chu keiho hi All Star 2022 batch kahi in, ka Miss English teacher na bou hin afel dan kahe. Chubang a chu ama jong deisahna a lasa dinga in, in jong chu jong pa na sang le kahin phong in, aban le, ahin dei le, chi tan boi lung ti tan chu, sa doh ti. Amen. Ga hoi hingin, ga sai lang ngai ta in sa ti din, pa thu pong ni nei. Program an kal hi ta, an kal khat ta hung chu, hung kita in, jong le, ni pi te ma program ni ma chai le nang hung ke, in ma lo bai ta in, ta nom ta, itu ta, ta to hi te. Tua hi insung mite pha, insung mite pha, an kilah sunga hi, anu nu lam hon jong, kipan jong pei dingin ka hetsah e, tun insung mite pha, na piu te. Amasatah in tuni hinkho a hung jouse, sopi u le nao, u te tol ahin, pa te tol ahin, mi te gam te tol ahin, chule ei ngaiya hung khom, houbung mite jouse chunga kipa thu kahin sei masatah in ahi. Chule nangho hung jal a program jong hi, ichan hi, chi tou, jong chu he ti he jin. Nangho jal in jong, ka ka thei ka thei va ti he. Tuchung nanu pinpun, hung kibon a patsa hin, kum lang chu ahi ta, lungdamna hin akitin, chu gamsung thu le la, lam te, ka le ko chu ji hin, ka dong ni munin, hung kitin ka dang ti, ti dia le, hung kitin ka mama. Hinla Pathen in eimapui uvin, ati den tua insung asat neo cha ta jong le. Pathen hi kihou ding la ka mong mong e ti hi, hung kong ti hung sa ka hung kong ti. Hijeh hin, in kibona ta hin, houbung te hin nasatah in, ei kithopi uvin. Panpina jat chom chom nei panpi uvin. Amaho jal a hi, in hon man hi, hung kibong a, hung kiche a, hung pe he ti, hung te, hung la ka la jong kipa kan hung kibong he. Chule, tuchung kibong a hin, insung pasal neo cha ta ti jeh hin, sa le lhanga, u le nao, ei ngaitu, tha le jung a ei panpi, chutah le sum le pai a ei panpi, chutah le moral support ei bol jouse chunga jong akum be in, kipa thu kasei in, amaho chunga jong, amaho jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Hinle, tuni, hinkho a laitah in satu, sopipa Joseph Thangkiden hi, hinle, anu Baboi hin, amani chunga jong, insung mite, lagi kipa thu kahin sei kit in ahi. Chutoh kham chun, insung mite jong, kipa thu asei le le lou in, kipa thilpeh neocha kahin nei nom in. Amasapen a dingin, houbung te kipa thilpeh kape nom in. Houbung lamkai pu, ni sa pe kipa te. Abanin tuni kin thempu uva kapi u, Pastor pa ama jong, Panalan Council pinu ama jong, Pastor pa ama jong. Abanin tuni phat hong tua eipanpi u, patang eipanpi u, le ama jong Council pinu Pastor pa ama jong. Ahile, tuni, Ute pha, kaila pu, kapupa, ama jong boi he jongle, ute ngailutna jal a, phat hung la pu, kipapina in, hoilou Puchil, ka chanu ka pu Puchil. Hichu insung miten kampam a kan bol thei ding tin, sei bangin kan bol thei ding tin kipa thu um hi. Ahi ding bang ta le, thil te sei doh ding kun jong le, ati ni a pai ta, thil san ti ni ding, hung ta pin ti le. Bol ding a, jakai, bol ding a, ma jong le, bol le. Phat ding kan tin, insung mite phat la le na, phat ding chan chan ta te. Jo kan mang hin ta. Jinga Pathen pha sa le, pa neo to. Pathen houdan thenga, kikhopsuina nei ding mong lang. Jo chun kamu jat in, Abraham, Jacob. Langa hung sin tan khat ding hung le chin phat te. Na helou, tunia hung a jinga hung talou ding hung jia chu, a helou hung dei ye chen. Abraham, Jacob, jing le Pathen pha sa le, lai, suina ding hung le Pathen a. Ama hi, a helou lou. Ana helou pha chu ni le tin, Abraham, Jacob. Tuta houbung a jong, panmun lentah, choir director, Sunday school teacher. Hia kaiya hi kaman u ahi, hia chu, kopa ding Golhang Solomon, ama hi jing le topi le hi, hia chun, BP anga, jinga hung lou ding ho, hung khat, i hung talou ding ho, na he, i va, kan he, kan din doh sa he, i pau he. Chan chu, mani advertise. Tuhin, program ho jong, achai lam hi dei tai. Tuhin anu nu lam hon phat an man ding, aman chai chai le. Pa Joseph Thangtinlen, Golhang Joseph kati ding din. Pa Joseph la sa ding in, kibosa nu le phat te. Kipa umin, vannoi leiset ho jong le, kachanu Vanneo in, houbung mite ho le, kasopi upa ho ahin khom a, golhah na hin ding chunga, anu te keiho jong kipa thu kahin sei, hung bol jouse chunga kipa thu kahin sei ti chu ahi. Aban chun, kei kahung din lou na hi ahile, Vanneo anu dinga asopi ho kahi in, nu lam group kati in, songpu nu lam group kati in, neokhat society kabol uvin kipa nikho ahi in, lhaset nikho hijongle kivetho dinga hi, kakidel u jeh u ahi in, tuni hin, chulai a ding dinga lom kani hi, atahsa damlou jeh in hung thei hih, kei hin nasena eipeh in le, kei hin kadin pat in khat la hung kasai. Eipeh in hijongle Vanneo, amalam in tua Pathen in mapui jing in tin, phatthei boh jing in ti chu anu tia kona, kaga suphongdoh ahi in tin, tuin kabol thei khamkham mong ngailut thilpeh, gelpen neo khat hin pe uvin kating. Anu nu lam hung jouse hung ding ho, hung ding hung pan hung jom uvin lang, Vanneo toh hung kikah khom khat na nei leu hen ti chu, anu tia kona kabol thei sun ahi. Kakipah e. Presented to Vanneo Kim, Elias Vanneo, by Sulu Lam, Sulu, Sulu. Pa Joseph. Pa Joseph, Kaiba Sala Sani kan ko e. Khanglai te jong asatah in, nungah vahvoi jong asatah in, ken jong kilhahna la khat hin sadoh kit inge, la chu ahin, Senti la pat a Pathen in nagolpeh san ti la hin sadoh inge. Pa Joseph, lhahna la ngaitah Pakai vahchoi la sah peh kipa thu isei uve. Tuhin, tunia hung ho lah a hi, tuni Vaneo inkote kiti le, mounu te ijat ihiuva, chule moulang te jenga dinga kinem tah a, mou la hung koi koi ham ti le, lhahna khat nanei diu te. Hichun masapen in, tuni, u le nao jeh a ve kikoi chu chom ahi na, mounu te, tunia mounu Vaneo inkote, lungset tah in, Pathen min loupina khat vei dinpi mo. Kipa ume, mipi khut na be pi ute. Kipa ume, jing jong le na hung lou ban na kine chi deu he, na hung te te deu he. Abanin moulang te, jinga, kin nei ding te ho. Mi ja hung ba bo. Khut na be pi ute, kipa ume. Chu, kihetona khat jong ahin. Tichu le hitin, tuhin keng nei ding nu, nungah Vaneo in, phat hin mang intin, lhiso kavang phai lou chu, chu nan bol thei lou ding, na sei nom nom a nan sei thei, ma phat ma peu te. Amasapen in hitobang phat pha eipeh uva Pathen chu avel in loupina chang hen lang. Tuni lha a, tuni nikho a, manmo tah le lhasam tah a kibon kibon hijongle eisubulhit uva Pathen chu avel in loupina eipeh u ahi. Aban le tuni a kin thempu a eipanpi u pastor pa hi, chulai pastor a hung um a pat ahin, ama hi khang jong akhangthah nalai in, chubang chun, khangthah te ho lunggel jong eihetthempi mama jing uvin, anom mama jing in tuni kakin bon a eipanpi hi vangpha kakisa in, ama le a insung mite jong Pathen in phatthei boh tahen ti chu kahin seidoh nom in, aban in, thu kasei aban, aban kachilhah masang in, kipa thilpeh neokhat kapeh nom in, ajeh chu KCK te hi, amahon asei uva ahile, imacha pi hijong le chun kamat nalai nahi ve, ahi ve. Ahinla, la hi kajil uvin ahile, la hi kei kin ding ahi phat hin, la hi kajil got uvin ahile, hibanga choir a la sah jong kithem uva, ibola mi la neisah sah diu ham atiuvin. Hijeh chun, GMS, Gospel Mission Studio a kache uvin. La kaga khum kit uvin, agenthei mama jing uvin khanglai te hi. Ijou a lhahna la eisahpeh u chu, keima ho sah ahin, keima ho khum ahin. Apontho mama jing uvin, la kakhum kit uvin jong hin bol adai kai jing, jing jongle thanom tah in eipanpi uvin, khanglai te jouse chunga jong kipa thu kasei in, khanglai te jouse hi, kipa thilpeh pe ding hile kabaichat ding ahi tah jeh a chu kapeh talou ding ahin, chulhah ahin, gari jong hi, kei mina la kakhum ahi jeh chun gari jong hi umdan chu ken kakihol ding ahin, secretary pa hi akipai deu jing in gari ho jong eiholpeh in, afel mama jing in, ama chunga jong kipa thu kasei nom in, amasapen a dingin, nao, Joint Secretary pa hung potdoh intin, adang jong kakou lou ding, Joint Secretary pa hung potdoh intin, Finance pa toh, amani in, khanglai te in, store room langa thil kakoi le atai tai jing in jeh a chu, thil koina ding jouse kahin choi in chu, Joint Secretary pa toh Finance pa toh kilah ahin doh, ahung khan lou ahile tuni khanglai te kapeh lou ding ahi. Finance pa kamu poi, nahol doh lou le, khanglai member ho chun tuni hi, khanglai te hi, imacha kipe lou ding ahi. Ka bodyguard a ding ding ho, ahung tah ahi, finance pa ahung tah ahi. Abanin, la hi kahin khum uvin ahile sei bang chun, gari ho jong kapoimo jeh u chun, gari ho katouna diu mi kalam kit uvin choir ho hi, katouna diu gari ho jong hi, aboi mama jingin, ahinla aboi lou hila, ei masonpi u, secretary pa, potdoh le chun kipa inte, chi hin pedoh masa uvinge. Secretary pa, KCK Secretary pa, ama hi jo khat lou, 100 hi sa um te, upa hi tai, ama hi. Ipi ti tam tin ama hin, ka kin hin, apui mama jingin, ka kipah mama jingin, la jong hi tin, la huma ka che ba jong hi, anu an ta tha a, gari a bel bel a kile hi in, anu koma kipah lam thu ka sei ni le, nang kina hi, ka jipa hi ka pi doh ni, atin anu chunga jong kipa thu ka sei le, te na sei pi uvin lang. Hiche ka kipa behseh jeh chun, thao thumpi ding kati le la sum kana nei lou jeh chun, ka kipa behseh jeh chun tuni hin, saipi khat kahin silpi, kanu in hin silpi in tin, secretary pa toh, insung mite chunga ka kipa uve ti kasei, kahin sei doh ahi no. Ka nongkai jep uvin, in hethem uvin lang. Aban in hiche nilhah chun na ka kum nilhah uva chun, pastor pa hi ka chin a in a ka bulu tho in, refreshment jong kitodoh pi ding, gari jong kitodoh pi ding katin, amang chu thanom tah in, ihin noppi in. Ama hi anopna jeh chu ipi ham tia ahile chun, aloinu in, pastor nu hin, chi in chin ati jeh ahi jeh a chu, ama thu a hung potdoh ahilou jeh a chu, tunia hi ama kipa manpi lou hila aloinu kahin pe ding ahi. Pastor nu Boise, hung potdoh te chu kipa min te, pastor nu le pastor pa jong, kithopi mama jing hen amani jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Avat thilpha kabol chan chu hitin avat, atoma hi jong le, aban ban in kisodoh nau hite. Aban in kathusei aban in jom jing in kating hile, ka insung mite ho hi kavet hile, insung hi akihethem mama jing in, neilou neilou akihi in, hitia kin gon man ti ho jong hi, ahithei ding thil in kana gel pon in, insung hahsa kihi jin. Ahinla, agong agong uvin ka inute hin thupi tah in eibolpi uvin ahile ka inute chu jouse hin, kipa thu kasei nom in, Pathen jong minlhai inte tin kagel in, Pathen min avel in kathangvah kit in ahi. Kaneo lai uvin, ucha mi nga kahi uvin, kei hi aneo pen kahi in, insunga dinga black sheep ati ho khu kana hi in, achal pen le, achal pen kana hi in insunga hin. Insunga hahsa tah a thinglhang a kicheng a kahi vang u chun kanu hin lekha sim dingin ana khohsah mama jing in, mi abang chun thinglhang a inute ho bang chun, ibola numei lekha nasimsah ham tin, school nakaisah ham tin ana sei jiuvin hinla kanu hin, ka ucha uvin ucha mi nga hi jen jen hi lekha eina simsah uvin, tunin jong ima kahet deh lou vangin, imacha chihna thepna service ho kanei jou lou vangin, mi masanga thusei theina ahilou ahile chun, neokhat lekha hin simdoh theina kanei ho hi, kanu taona le lekha sim akhohsah jal ahi in, ama hin asei jing in, kei hi school kailou, lekha sim khalou kahi in, kachate vang lekha kasimsah ding ahi ti hi ana sei sei jing in, ahile, hijeh chun kanu taona jal in jong tuni hin, ka ucha uvin, kei ami mo pen tah jong hi, tuni hin kin neocha jong hi imang thei uvin ahile, hiche jouse hi kanu taona jal ahi in, chujal in jong Pathen kathangvah in ahi. Aban in kapute hin eingailu mama jing uvin, kin nei dinga jong chu kei hin request jong kabol poi in, demand kabol tho in, hiche hi bolpi uvo, hiche hi bolpi uvo katin amahon kipah tah in eina sanpi uvin, kapute ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, kapi hin adam lai in, eina tilkhou jing in kamilonu hin, vangset umtah in ana dalha tauvin. Dan thenga chu nei ding ana sei sei jing jing in kapi hin, Pathen in agonsa ahi in, hiche Pathen thilgon hi ipel lou ding u ahi e, ti hin, avel vel in ana sei sei jing jing kei koma hin. Katute ho adang jong um nante, hijongle nang hi alung nang nahi in, kakineppi pen nahi e, nangin nahin pat ding ahi e, tin ana seisei jingin, kapi jong hi lungmong in kichol inte, tin tuni kin gon iman teu hi, katin, kapi tilkhouna jal toh, aman jong, dan thinga najami dinga kahin taopi jing ding nahi e, ana ti ho jal in jong, tuni kin gon lolhing thei, alolhinna khat ahi e, ti jong chu kasei doh nom ahi. Abanin, agambi langa lamkai ho jouse jong, KCK ahin, KCM ahin, aban bana lamkai ho jouse in jong, kipah tah a thil, kipah tah a kahin kouna a, ahung meimei hilou a thilpeh toh, nahin nahung jal uvin jong ho jouse chunga kipa thu kasei in, CE department langa hin, keiho department hi, keiho Christian Education Department appointment chan hi pastor pa hungin, pastor pa in jong kikhen taona eihin neipi diu ahin, ama jong melmu a um jal in ama chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Abanin, katohna muna ka staff ho hi, ka teacher pangkhompi ho hi, principal pa ahin, fel thei mama jing uvin, khanglai te hin, Sunday bou, ahilouleh Friday nilhah ho vel bou ding mu val le chimset u ahin. Katoh khompi ho hin everyday a eimu u ahin. Nikhat na hi ahom pen a 9 hours ka um khom u ahin. Ka color hi mama jing uvin tin. Ka staff ho jong, tuni chan geiya neina bear jing uva, tuni chan geiya neihin puihoi jing uva, nangho support jal in, nangho puihoi jal a, ichan chan jong hi kalhun thei ahi e, kati nom in, amaho hin morally support jong eiha bol mama jing uvin, step kinei ding ti hi, kigel hah hah mama jing in, hinla, kaloi kapai ho hin, school a katoh khompi ho jouse jong hin, hiti tabang kin apoimo dan le, ahilou le, kin nei ding ho hi, eina support jing uvin, support eina bol jing uvin, amaho jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Abanin, kaloi ho, RKA ho hi, amaho hi alou theilou. RKA B.Ed kana sim khompi ho alou theilou ahi jeh in, amaho hi ana kinel tauvin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Tuni nikho hin, houbung mipite ho jouse jong tamtah kamu in, kin jouse a pang kahi in, kei hi, kin jouse a kana pang jing in houbung mi hi, hom chacha ana um jin in, ahinla tuni houbung mi tamtah kamu in, ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Aban le adeh deh a, KCN te hi kakipah mama jing in, amaho hin, kum sim a hin, phat jouse hin, lhasi a hin, khanglai sunga, dan thinga, jing kilha, dan thinga, jing nei aumna ding ahin, taona anmol, taona ana mang jing uvin. Kei jong kagong in hinla, kei lunggel meimei a chu lolhing lou ding ahin, nangho taona jal a jong lolhing ahin, aban jong KCN te jong, aban ban in jong, taona ho hi hin jong jing uvin lang, khonung jong le hin sanga hoi jong jo a, hin man be be dan thinga jing nei ho hung tam cheh cheh ding in jong, taona in hin kon, hin jong jing uvin ti jong chu KCN te kahin tepna nom jong ahi kit e. Phat dang nidang a chun, thusei na na hi khohsa lou kahi in tuni chun, kasei lah chun, kasei chop mem mong jing in, hijing jong le angai dan, alah dan in athipeh uvin lang, houbung mi kikhom ho jouse ahin, aban le, kachapang ho ahin, muntina, kaloi kapai, ahilou le kanu kapa, kapi kapu, kani kagang ho tamtah kamu in, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu kasei in. Mi teacher bang chih nan jong le, kei teacher bang hi, aloupi ding sa tin tuni hin kachapang ho tamtah kamu in, school a hin, kiphatthei in ahile, chapang hon eingailut ding kana tahsan lou in, ginchat lou in, ngailutna neitah in eihin phahpi uvin ahile, chapang ho jouse chunga jong ahi, kipa thu kahin sei kit in, tamtah kasei in, kasei khel um ahile, sei khel sei val um ahile, Pathen min kingailou inte, hichan chu kaphat hi ahi. Kipa ume, Pathen lungset jal in, gola kon program in tol tol in, achai lang in lungthim tauvin. Mipi jong, nidang sangin kitup kei chan in touvin, nachung uva ken kipa thu kahin sei. Le, tua hi, insung member phat hi le tan, chi masang jep in, dinga, kin nei ding te, Houbung Secretary pan jong, Jol jing le mipi ka kitep lou a le, thei na na pon te tin, am tau tau ti chun phat chomcha khat na pe u te. Ma phat kan pe. Masang, hitabang phat pha eipeh uva i Pa Pathen chu thangvah masa hen lang. Hijouvin, conductor pa in, jinga, tunia insung mi ahung ho, jinga hung lou ding, nupa din dohsahna in bol in, kei vang chun, tuna hi, chomcha khat kan pe nom na chu ahile, i chanu, i naonu, na chanu chu jing nikho teng le kin thupi tah dai ahi, akin len pen i man diu ahi jeh in, tunia, insung mi, mounu insung mi ahung ho sese le, ahung nai le ho jouse jong, jing teng le, lungset tah a hiche kin guna hi, nei hung lhahpi ding uva, Pakai mina kahin tepna ahi uve. Kipa ume, chomkim tah in tepna le, taona le kipa thu sei uve. Kala bol khel sei khel um kha ding ham, insung mite langa kon pi jong le. Hichan chu program ho cha le ta. Tun insung bepa, man phat kila tin, aman, insung bepa phat an man chai le, phat chai le le cha don kau ne. Pastor chun Middle Central Committee Pastor pan an la pai pai le dan ne. Kipa umin, Noah phat man ding thei lou. Kum khat, ke bang teng ni la hin. Atam pi ta, hong khat, bang tam pi kum te. Dui pa, pa ma, pa ni. Houbung mite pa, pa pu, sei seng lou pa, sung ne. Kum ka sa na ni se. Ka don ni lam chan, ni sim, wa tu le, pa ko hen nan, pan ta hen nan, le a pi so hen nan, si pon pi pa, si pe ta, pi ne pi, don ka sa lo lo pi lo. Don Pathen na, Pathen na, pen, tam don, lo ni, lo no pi le, don sa ni mang so lo ni, pa tu se le. Soi, soi a soi, ni hung jeng te, ana ka kipah ve. Ve jong ve, a ve pa ka hen, ka ma ka soi te lo. O ne ni te ka ka ma, ana ka jeng te se ma ma jeng te. Le no la ka ma pa ta. To thim bang ne ta. Ma, June 13 ma thim ma hen. Keiho ta, June de pa ni ma thim. O, cha pen te. Yo, ko yo le ne, ta sui sa la. Ko ni tong la, ko ni ya, ko ni te na ni tong ya ni. Jun da ko ni yo na ko ni jun da ta le. Ko hong di ta, cha ni ni na. Ni pan ni na wa ni. Ko ni ni ta ko. Ko pa chen ta ke ni sa ma ma ye ko. Houbung mite chunga kipa thu simsel lou. Insung mite kipa thu Pathen, avel len la hi, hi bu pi wan lang, tam chu yang sei ve len. Jua artist, ti le kan, sa wa thu lo, kipa thu chu, ne cha insung ne. Asa ma sa pi, ya sa pi ken pi ya, ke su na. Ke bu man, Joseph, hong tin len hong tin. Mani kum sa, mani kan na, pa tu na, pa da pa hong na, na, ke ko, pa cha ni ni. Kami ni ka, saupi ka sei mo, no, saupi ka mo, no, ka kipa ven, ke ba mo ni te, salam mo. Pe pan jong. Fel le jingin, kitup kei chan pha mangin, thusei sei in apai. Hilai, Tuiphum Town Church a pha, u le nau tu nau mo. Adang ahung phatai na le het deu in, timing kipe hi kitoh chet a kibol ji. Thusei jong vel ko le le, lo point to point a kilut ji le. Tua hi bu khat le minutes 45 bep ahi nalai e. Phat i sei deu ta, chi Pathen i thangvah deu hin tin. Jing jong le, i sang active jo phat kimang nalai le, nou kai nge bu ti hon behseh lou le jing lai. Hiche chu hin tin. Ya kai, phat jouse, kum khat na le charon taona. Central Committee Pastor pan mangin tin, atoh nom mo, si tian an ni jong le, kitoh tha tante. Conduct kahi na sunga, chomcha, kasei kit, kabol kit, katoh kit ho. Pakai min ngaidam, kahin thum e, kakipah e. Kipa min phatchaina. Taona le, chidona dinga, adi, i thang jong. Chomcha khat minute khat hin lang katin, hung kin sot lang katin. Tunia, i tha toh, su hin nu. Nungah Vanneo hi, hiche Central Committee a dinga hi, si President Thenching langa hi, mopohna nei ahi. Tin le, hiche lom sunga dinga jong hi, kasimmo tah, kahom tho tah ahi. Ahinla masa chun, hitabang thu, pakijah, advance a kijah chun, kale kidai in, hoilai gam sung jong le chun, chun kan ta ni hui lou vai le, hitabang dinmun a ding jong le chun, katoh kan hin a ngai ngai ding, ti chun, ni ding jong hi toh kasa poi, ti hi kidai nan kana mang lou. Hichu, ning suma pot ding hilou, katoh ngai, toh pi thei diu, katoh ngai ma, katoh thei diu jal a chu kibang, kana kipah u ahi. Ahin mun chu, ve, ana ina vai, ina da ma diu hi, ana chu mon thon na nasatah kana nei diu hi. Ahin tu hin, kahom thonau chunga, katoh khom jom jing thei diu jin jong si in kipa thu kasei na chunga. Tin le, minu dinmun hita in, hijongle, minu dinmun a tin insung boipi ding hita jongle, insung langa, kanupa te, kachena te, nei hetthempi ding chu. Tamin kangei a hi, Christian Thenching thudol a, tin na dong kadeina jouse uva, kangaichatna jouse uva hi, nei lha umpi ding ahi. Ti jong insung mite koma kataonau hin tin. Ajeh chu, si lom a dinga hi ama achang u pen chun, Pastor li le executive member thum le li kaum u ahi. Atam loi kahi, ahinla ama hi achang u ahile, achang lou hi ni a lom ahi. Hijeh chun kahom thonau, ahilou le, kasim theinau pa hi, aman jong maban a hitabang dinmun a ding hijongle, atohna mun hi hin gelkhoh peh uva, tin le, adang u, agachena ding insung, aji ding pa, loi pa hi insung u iten jong. Pathen lenggam natohkhom nau si lom a natohna mun hi, kangaichat chan uva, iman jong pan hin la mu diu chu kati na hi. Bible a lu geisang nati dan hitabang a hin phat, lona ding hi, ana kimu ding ham, kimu lou ding ham, kakihet lou jeh chun. Keiho chun khosah tah chu reception lang a hin, thilpeh kana koi toh man ta. Ahijongle, jo kham kham a si lom in kum kihouna, dan hi, lou ni dan hi a, kihoutona thei pen tia, ana kisil kilona ahilou ahile, ana kichepi khat chu kihon, kana bol masa tauve. Hijong chu, vannei in jong eina hetpi u hen lang, hiche chu si lom a, tuna, chopchi a kaga la, koma kasei ahin, ima ban jong, kagin neina a, Pathen in, dinpi tin, tahsa a jong min chen, Pathen lama, Pathen in umpi tin, tin le, lhagao lam natohna a, mo jouse jong jangkhai tah a jing thei ding le insunga, nachenna insunga, lhagao lama jong kikithouna tah a dingin, Pakai minin ken jong lha le lha minin, itima mo thil tampi sei kalou. Chan geiya Pathen in atang hoi, vei uva hi ka hong thil loupi tah a, phat nunga i hin uva, tuna vei um lou a, phat chai te hong nau chang hin, thusei nung ding ma, in ka ti ta uva. Ka kipah uve, Jing Pakai Pathen. Mihem in ka ngaito ka gel le lampi a pa nangman, ka chung uva thilpha nei koipeh uva. Phatmo la ka ding uva, na angsunga, na panpi le ka ngaichat na ka lungtup bang uva. Kin saupi toh dinga ka gel jouseu. Ka ngaichat chan u bolchai thei a nangman nei dam nei peuva. Ka bonchauva nei dinpi nau, nei phatthei boh nau ka mu jal in kipana ding ka thum ahi. Tunia ka bol ka toh jouseu hi. Tahsa thil a kichai louva, lhagao hinkho dinga jong thil loupi tah tong louva ka soh tei ding nangman phatthei nei boh peh in ka tao ahi. Pakai nangman, phatmo la nangma ka hetsah uva ka tao nau, lolhing tah a nei chaisah nau chunga kipa thu ka sei uva. Hung kikhen doh tauvin katin, hijongle nangman insung mite, houbung mite a kona, ahung kikhom khom ho in neh ding don dinga ka sem u, neh le don ding ho ka sem u jouse hi neh ding don ding ka hiuvin, aneh ding adon ding jouse dinga, tahsa damtheina hi a, lhagao a kingailutna ka nei thei nau hi dingin, ka neh ka don ding ho jong nangman phatthei nei boh peh in tin ka tao ahi. Hichan geiya nangman ka chunga thilpha nei koipeh uva ka phat ho ka chai nau chunga kipa thu hin seiyin, ka malam hinkho in jong Pakai nangman, len aneo ka bonchauva, na gam ni umpi tauvin, na panpi ngai a Jesu Christa min in ka tao ahi.